Osmanlı Devleti'nin Sırp'a verdiği hürriyeti Kemalistler ve laikler Müslümana vermediler. Osmanlı Devleti'nin Yahudi'ye verdiği hürriyeti Kemalistler ve laikler Müslümana vermediler. Osmanlı Devleti'nin Ermeni'ye verdiği, Yahudi'ye verdiği, Rum'a verdiği, Sırp'a verdiği, Hırvat'a verdiği hürriyeti camiye vermediler. Bizi konuşturmasınlar, üzerimize varmasınlar. Biz zalim değiliz, biz mazlumuz. Öldürülen biziz, zulmedilen biziz, asılan biziz, kesilen biziz. İlla da Mustafa'ya inanacaksın diye boğazından sıkılan biziz.